Aphan kardom pajirilo, kardom. Non neli men Priyanka Englengpi. Non nelitum kedo ladak KPS Taralangso alongsi dolo. Lasi pini ke pining asengkan 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pini last angdeng lo, mate kejutsi arni lo. Lasi ahavar tin pen nangchetongdun atum aphan, arat atum aphan arjuponpo ethe hini lapen kulat kebi atum aphan aningkanvang pen pining ko-ansi kacheprek ma, ko-ansi kenang kenangne ma, lahai nelitum arjuponpo. Lasi nanglangdun iknon nanglitum ta. Lasi non nelitum ladak kesoi keret akulat along nangle-etlo. Lasi alangli initum aphan le non arjuponlonang. Ni nanglitum konat ahavar pensi kevanglo? Dak Diphu Langmili pensi kevang. Kalang di. Nangli men nangchethanji ma? Neli men ke Dalim Terangpi. Dalim Terangpi. Kalang di. Laso akulat anam ke ko-an lo ante? Lake 4100. Kalang di. Tangte lahai ahormu ke nanglitum methang tong kachesemar ma? Mate along kaprek pen tong kevan ma? Lake methangsi chesemar. Kalang di. Ante aningkanvang ason ma kenang mate pining kosonlo kenang ke? Aningkanvang pen kacheprek ason do ma? Pining abang ke kene la-an ser-o, enang-o an-e. Aningkanvang abang nangji. Tangte ni non akai ke sopinso le klemkle damdedet pusitame methang arloso atum ta klem titi, lasi nanglitum ke sopinso pen tong kacherap iklo ma mate so-arlo detsi nanglitum laso dokan akulat kachobi iklo? Nelitum ke sopinso pensi kacherap, cherap iklo. Ke non kejor ke nelitum det he. Tangte ili so-arloso atum ta methang akeng charjap un laso aputhak nangli nangthan un tha ethe hini. Lalo, ili methang ta chebor-idun nangpo, ili so-arloso atum ta choklem un nangpo, lasi, lasonsi klem unbom nangpo. Kalang di. Chorolo ni, nangli lamthe nangpaklardak pen nangthandun nangpo. Lasi non akai adin ke, kachelar akai adin apot, lasi sopinso aphan le cho-akhak hepin sitame ili so-arloso atum sitame methang akeng charjap un. Lake lapu initum pen ta nangpaklardun daklo, lasi madu akorte ingjir atum sitame sopinso aphan akhak hera methang chithurplut ekeng charjap thek avarsai dolo, lasi lapu initum ta alanglitum banghini si laso kulat chobiponlo, alangtum akeng charjap ponlo. Si arjuponpo, nangli men nangchethandun tha. Or neli Chinthong havar mei pen kevang, pherangke abitung nangtum kevang, nanghumri thek. Pen nangtum arnam ahirjume nangtum. La-anchot li neli ke lason simsiri akulat ke neli kebipon ke ladak le kangton kok kali, rong along tame, rup along tame, neli ke penang an si neli rong along sitame neli lason ta thaksi neli laso asai abang ke ingtonpon-ik ke. Punoi hakso punoi neli kaiketa neli ning aklong chiber thip si do, jutang helo, jutang Sertalin asengkan abang ke halake ningkan 50 kechok. Mene halaso ahut si asap neli kelangdam mene nam thai mene mente neli. Lasi non komat ke kethom phli bak si dolo he yo. Pu kesoi keret ahin, akulat ahin, nelitum nanghumri bom vangbomsi, lapu ili neliphan thektekang longlo, ili Karbi atum ta so-arloso ke lason kuno pakejor ke ketheklong jumpik, lasi pu ili ta inutlo, lasi alangliphan ilitum lamthe klardak pen ethe hini vet sitame arjuponpo, lasi arjuponpo ni nangphan. Nangli ke konat ahavar penlo? Neli Hojai district ahavar pen. Hojai district pen. Oh. Ante lahai kuno pake nangli methang tong hem kaseselam ma, mate anut kaprek pensi kevan? Bang lok besi bang, paikari. Kalang. Oh. Tangte isi isi pen ko-anlo ladak kejor ke? Ku bang e 300 na 50, pare no pak bang ke ador so ta do, ador kom ta do he. Kompiklo 200. Pare 300, 400, 500, lason lo. Pare ku bang ta ador so do, ador kekom do. 400 ta do, 300 ta do, 200 la arai pan 50 toka do. Kalang ma. Tangte nangli kulat along kopipi ason ahormu longponji? La nopak det, nopak ku, kecho ta longponpo, pare la ili hor kechodang le chaladeng thengpi pen, pare la lata Karbi atum kenangsot lo. Chojun ahut ke he. Hor ketong han lata sero. Anpar hala arnam aton thengpi pen abonai. Anpar ke kove adali lata thengpi pensi kebonai lo he. Pare beleng, ingkrung ta doji, koton beleng ta do. Do la-an lo ne, do dordun ke. Kalang di. Tangte lahai ke isi isi pen ko-an ansi kejor do nanglitum? Bang nangchopu dolo te ne ili bang jo 300 pule he. Bang nampon bagi pote, 2500. 2000 la, 500. Tangte nangli laso kulat kebi ke nangli nuvet tong kebi ma mate nangri asangho do? Neri sangho do. La bhaini la he. La so-arlo sodet ma mate sopinso pensi? Pinso pen. Kalang di. Pinso inut, aso inut lo. Tangte ne nangliphan nangko nang-arjuthulang. Ili Karbi akhei atum ta lahai ku nopak kachojor pen ili ko-an ale doji lapen rat atum aphan pachini tha, ili ta chojor un, chojor thek laso alam. Chojor thek mane mesen te bojar he, mesen te doji he. Haino dak pute ave. Jo pining abang ke me-e, aningkan abang ke pining ningkan e. Anuttin ta bojar meme pusi kipu. Antum det de he. Sopta lo chethan pre. Amat pining abang kom somji. Agari bhara ta chelongle, dokan bhara ta chelongle pu anthu. Tangte non akai adin ke kachelar-o akai apotsi, lasi sopinso aphan ilitum, ili so-arloso atum ta cho-akha khepin pen, ili so-arloso atum ta ekek charjap i-unji ma laso asai keklem pen? Klemdunbom te thekdunbomji, methang ta bor-i thek te he, bor-idun te he chokji, arloso det seta he. Mane lapusi klembomlo enta. Te kaprek, inut kaprek arloso atum aphan lason asai keklem therak nangne pu laso message nangli kopi pintu? Madu seta choklem seta he, therak re phere re lote, poisa avarsai kelongji, cholongji, longji thek di. Non akai adin ke, non akai anuttin adin mat ke, goreng avarsai ta longpetpe lasi. Oh, pinso along ta ili cherapdun me. Pinso pe arloso pe choklem rep lote cholongji. Arloso ta he di, pinso along cherapdun lote he, chodun longji, jondun longji iri. Arloso atum choklem lote poisa ta longpo. Dana bidi seta he, pe iri kethak seta he. Chojor cho kal lote he, chojor thek lote he, poisa vangpo. Mane osomar ta pathek theklong pe he. Choro lo ne nangli lapu-an klardak alam nangthandun thek apot. Lat along nanghumri bom, nanghumri bom amat parok ajangphong la kejor thekponlong, lasi alangliphan, iniphan arjupon thinang, ithe thinivet alam sitame. Tangte ne nangli konat ahavar pen lo kevang ke? West Karbi Anglong Hamren pen. Kalangji. Nangli men nangchethan tha ne? Glory Rongpharpi. Kalangji. Nangli ke kopipi lo ladak kejor ke? Nelitum kejor ason dopik, anaros ta do, kove bekron ta do, jorphai ta do, lek ta do, roi ta do, anpar chips. Chips. Tangte laso akulat anam ke ko-an lo? 4000. 4000. Oh. Tangte nanglitum lahai thesere kejor la a-plate pen ko-an ansi jorbomlo? 10 rupees. Oh. Lahai beleng lahai ta nanglitum methang tong chesemar ma mate along kaprek pensi kevanlo ne? Mane paikari si ke-endun. Paikari di. Oh, paikari ekta pen ko-an lo? 200. Oh, nanglitum la 200 kenamdun pen ladak kejor pen nanglitum ko-an ale longlo? Lapulo. Epak along pen 20-30. Lapulo. Kalang di. Oh. Nanglitum ke ante ladak laso kulat kebi ke, pinso arloso tong pangvoi sai ajan ma mate nanglitum det? Arloso det. Arloso det. Arloso det. Tangte ne nangliphan isi alam nang-arjuponlang. Non akai adin ke pinso aphan akha khera ili so-arloso atum ta lason asai choklemdunlo. Lasi nangli pen isi hinivet sitame nangthandun tha. Oh, lapulo hemtun ke chepangreng ke sung-o mati, osomar dotanglo, jatanglo te amatsi, ili so-arlo atum ta kacherapdunlo. Pinso long. Longdun ole pupe sita. Pulo asapso vet sita kacherapdunlo. Kalang di. Anut kaprek aphan nangli kopi a-message si pi kangtung so-arlo atum aphan? Non nangli ason thakthak kechojor kecholang katherak redetji aphan. Ili ke keboidet apot sopinso atum ta long un-e apot ili so-arlo atum ta thek an kecherapdun nangpo. Osomar dorep apot te jo. Kalang. Adhek ahem abangke pine voreng long tahai, sitame adhek atum ke longle mati di, lasi ani om kechoji aphan ke ili so-arlo atum ta choklemdun me. Choklem lapu nang. Lalo choklem nangpo. Non ke hormu ador keso sanghan pen kedang lok. Amatsi pinso aphan chiki lok ta dorde, ili so-arlo atum ta ridun nangpo. Asapsap vet sita. Chorolo ni alangli lapu-an nelitum aphan klardak pen lam nangthandun thek apot. Chorolo. Kardom. Isi hini vet alam sitame arjuponlonang. Tangte ik nangli men ke kosonlo? Neli men ke Renson Ronghang pu. Nangli konat ahavar penlo? Neli ke Arnam Langpi, Deopani pensi vang. Nanglitum ta tarik 15 arni pensi kevang iklo ma? Kalang lo. Tangte nanglitum lahai ahormu ke nanglitum methang tong kacheselam ma mate anut kaprek pen along pensi kevanlo? Oh, ahok lo labang ke nelitum memethang si kaselam lo, mane aningkanvang sitame lason thakthak si lapu nangbidunbom, pen ako pining lethot sitame ingdeng phokep rai si aningkan sitame ako nangbidun thulong lo. Kalang. Tangte nanglitum ladak lason akulat kachobidun ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje along ningkan an bak dolo? Neli ke ningkan 2015 malom pensi nelitum kebi kecheng lo, anke pining an pen pulote dopo bon. Tangte laso akulat anam ke ko-an lo? Neli ke ladak room anam abang ke 4,000 pining abang ke. Anke, oh. 4,000 di? Oh. Tangte nangtum la isi kejor pen nanglitum ko-an ale lo? Ladak la akethe aso lo, la aso atum abang ke 250 pen akethe atum abang 300 lapusi, la akethe aso lapu asi jordunbom. Kalang. Oh. Tangte aningkanvang pen ason thakthak ma kenang ke mate kedamtang asengkan nangmu ma koson lo, nangli pathan pachini tha, pini ke kejutsi angdeng lo. Oh, aphrang kedamtang pen langlo pulote pining abang ke athe arve sitame jangdut natsi bojar abang an memedet sitame pini malom pensi asap sup ta kenang lapusonsi chetheklong lang. Kedamtang abang ke mesen sita pining abang ke botor bokan pen ajok asapso monit atum kevang kaduri dokok. Kedamtang asengkan ason pini an ke kejutsi arni lo. Lasi hala kedamtang asengkan pen pangbardamlo pulote nangli ke loss ko-an bak dolo? Pining ke non amat ke loss pu abang ke chethe theklong lang he, sitame asapso ke aningkanvang pen pote pining abang ke asapso loss abang loss chet. Oh. Tangte nangli kevangjilang asengkan ta lason kulat kebidunji nangning hanglang ma, kachesik do ma? Oh, neli ke nening hang kehang athe aningkanvang sitame lapuson jongsi ilitum Karbi atum ta lapuson adokan pen lason kesoi keret adokan jongsi paklang theklo pulote athe ahin pen ahin pen kevang atum sitame itum Karbi amonit atum lason soi thek pu abang nangchinipo pu laso ning ithe pensi aningkanvang sitame nangbidunbom. Pen ako kevangjilang aningkan sitame nangbidunji pusi chesiklo. Oh, adhek atum ke katherak pen ajok tangka kave kadure pen ta chechak rong titi, lasi thekser pulote ba thekthedet sitame kecharlidunji aning kehang atum aphan nangli pisi puji lapen non lason kachojor kacholang therak nangne. Oh, chojorlo pulote ilitum methang sitame voreng avar sale longledet sitame methang keng charjap un, laso aputhak nangli asap sovet sitame nangthandun tha. Oh, ahok lo, labang ke penang an atum ke lason kejor mate kachelang lason ahin sitame katherak ason do. Athe penang an atum abang ke klemklepo, hala keklem atum aphan abang kipudun tot ason dokokpo, halason anke halatum abang sitame klemdunji vek sitame aning hanghedet lason theklong. Sitame ilitum ining binangne, imethang kerengji aphan ke mena pen jongsi klemklelo pulote mo aphi abang ke iphan kerap abang avelo, lasi mena si ajat sitame charli ponbom nangpo. Anhelo. Keret, kecharliji atum aning hang abang do pulote nangli jongjong pen kethanji ason chesik do ma? Oh, labang ke ahok lo. Jongsi lason nelitum ason lason kesoi keret jongsi charli ning hang do pulo tangte nelitum along nangcharlidun tame, nelitum nangthanponji un-an pen ke. Chorolo, lapu ebongso lo, i-ik lo, lapu-an kethan paklar dak thek apot. Choro.